Iha kapitál Dili merkadu rua de'it la sufisiente, no la iha kondisaun. Tan ne'e presiza halo merkadu barak, nune'e negosiante sira labele okupa estrada públiku hodi halo negósiu. Sira halo business iha ne'ebá. Dezorganizadu. Mas sé mak devia organiza ne'e, munisípiu Dili mak devia organiza. Para permite ema sira-ne'e, loroloron, sira bele bá estrada, monta didi'ak, kontrola tránzitu, ho ijiene, iha rai sira seluk mós halo nune'e. Iha Tailándia, iha Indonézia, iha Nova Iorke mós sira halo ne'e. Vendedores ambulantes ne'ebé durante tempu ida mak sira, iha fatin ne'ebé munisípiu autoriza. Ne'e mak devia halo. Sira be halo uma arbiru ne'e oin seluk. Ne'e problema. Tanba sá, okupa rai Estadu, i rai Estadu ne'ebé ke fatin ne'e la konsege halo uma, ida fatin be, iha be Metiau besik rate ne'e. Rabat ba ne'e. Maibé para halo haree ne'e, oinsá mak falta iha Timor ne'e. Tinan 22 nia laran, la iha governu ida ke hanoin atu halo merkadu populár iha Dili laran. Dili ho 300 mil habitantes, kuaze ke la iha merkadu ida. Merkadu ke iha ne'e, hanesan Taibesi nian, la iha lia kondisaun. Devia halo pelumenus merkadu 10 ka nune'e. Hotu-hotu kondisaun. Ho bee, garantia bee, garantia eletrisidade, fatin ne'e luan para ema bele book an, labele sena malu. Sin, bele proibe toba iha ne'ebá. Tan balun halo tan, bá iha ne'ebá, depois toba tan, halo fatin ne'e hanesan uma tan fali. La iha casa de banho loloos. Nusá la kontrata kompañia ida, para kompañia ne'e bá halo saneamentu. Iha fatin seluk, munisípiu mak halo, mas iha rai seluk, Timor mak halo ne'e, kompañia privadu ida mak bá halo loroloron, halo saneamentu iha be merkadu ne'e. Ne'e mak governu devia halo. Se governu halo supermerkadu ne'e, merkadu populár, iha Dili laran tomak, ne'ebé ita haree populasaun barak, entaun halo merkadu.